I'm really grateful to Sir Ram Peter. And as a token of our love and appreciation, we would like to give you something, sir. Please come on the dais, sir. Thank you so much, sir. Shri Ngamreiwung, DRDA PO Ukhrul, ana ishi DC na aja ngathor chi phone sādai, as madam aja tangainai kha iwui hithāda emergency VC leihaowa, chieina iwui mathun eina ishi sir PO li chihotake chieina, ana mathānda thu eina ngalāng kazā leisai chilala, ana tākhami vang, atam chikatlaga ishi inaugural program hi success sākhangasak vang ningshinaire. Sir, ishiwui on behalf eina hi, ithum accept sāmilu da hāngngai. Yaruina pāngkaphei misirsa. Thank you so much. The person who came so far away from Shillong, Shri Kangleilal Vaiphei, Director Technical. Ishiwui NERCOM wui infrastructure kasem katonga hi ana yangsang chine. Without him, this building will not be complete actually. So I'm really grateful that he managed to come from Shillong and be a part of this inaugural program. As a token of our love and appreciation, please accept this. Mi katongali va mingaiye, but we have ishiwui ram hi neighboring area wui awungabing, pamda lei kha stage li rāmilu, Ramrei awunga, Lamlai Khunou awunga, Muirei awunga, Chatong awunga, Riha awunga, Ngarumphung awunga, New Canaan awunga, Thaoyi awunga, Ramrei, Ningshihaire, ina Ramrei awungana. Thaoyiwui awunga. New Canaanwui awunga. Mayophungwui awunganala kha rāmilu. Awunga khangatei maleithu chila, ishi area wui pastor bingala kha rāmisi chi ningshira. Pastor, catechist bing, laga fathers, sisters, nathum katonga amingli mavao sālala rāmilu cho. Hi neighboring area wui, Ramreiwui Reverend rāmilu, Muireiwui catechist, fathers, sisters. Let's give a very, very warm clap, please. Ishiwui catechist retired Awo Sylvester la rākhuimayong cho. Laga Father wui chairman, Father chairman. Ila chila kalu chila. Mayang.